מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ט' עמוד ב'. לאמיר אנהייבן ביי די צוויי פינטלעך ביי די ערשטע ברייטע שורה. האט מען געהאט ביז אהער רבי יוחנן בן תורתא. רבי יוחנן בן תורתא האט געזאגט, פארוואס איז משכן שילה חרוב געווארן? וואס איז געשען? האט ער געזאגט וועגן צוויי סיבות. ערשטנס ס'איז געווען גילוי עריות, און צווייטנס ס'איז געווען בזיון קדשים. איז אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, מקדש ראשון מפני מה חרב, די ערשטע בית המקדש, פארוואס איז דאס חרוב געווארן? זאגט מען מפני שלשה דברים שהיו בו, דריי זאכן וואס זענען געווען דארטן, עבודה זרה, גילוי עריות, און שפיכת דמים. וויבאלד ס'איז געווען די דריי עבירות, פאר דעם איז די בית המקדש חרוב געווארן. און די גמרא איז מסביר. עבודה זרה דכתיב כי קצר המצע משתרע, די פסוק זאגט אונז פשוט פשט אז ירושלים איז אזוי ענג, עס האט נישט קיין פלאץ דארטן, די שונאים דרייען זיך דארטן, פרעמדע מיליטער דרייט זיך דארטן, אבער טייטשט ער מאי קצר המצע משתרע, וואס מיינט עס? אמר רבי יונתן, זאגט רבי יונתן, קצר מצע זה, די בעט איז ענג געווארן, משתרע עליו שני רעים כאחד. מנשה קומט אריין און ער לייגט אריין אין בית המקדש לייגט אריין צלמים, ער שטעלט אריין עבודה זרה אין בית המקדש, זאגט דער פסוק זאלסטו וויסן קצר מצע זה, די בעט איז צו ענג, מען קען נישט אריין לייגן צוויי רעים, ווילסט האבן א שכינה, ווילסט האבן עבודה זרה, דאס גייט נישט, ווי דער פסוק זאגט ווייטער והמסכה צרה כי יתכנס, די דאכן איז צו ענג צוצודעקן ביידע. איז אמר רבי שמואל בר נחמני זאגט רבי שמואל בר נחמני כי מטא רבי יונתן להאי קרא בכי, ווען רבי יונתן איז אנגעקומען צו דעם פסוק האט ער געוויינט, אמר זאגט ער, מאן דכתיב ביה כונס כנד מי הים, אויפן באשעפער, די כל יכול, וואס אויף אים שטייט די אייבערשטער נעמט צוזאמען די וואסערן, אלע וואסער נעמט ער צוזאמען און ער קען זיי אויפבויען ווי א וואנט, דאס הייסט די אייבערשטער קען טון וואס ער וויל, אבער נעשית לו מסכה צרה, די עבודה זרה וואס מען האט אריינגעשטעלט דארט אין בית המקדש, דאס איז אים געווארן א צרה, אזוי ווי צוויי פרויען, איינע איז א צרה פאר'ן צווייטן, זאגט ער, קוק, דער אייבערשטער האט געזען דא איינער שטעלט אריין עבודה זרה ביי מיך אין שטוב, זאגט דער אייבערשטער איך וויל נישט דא זיין, איך האב נישט קיין שייכות, ס'איז צו ענג דא, איך וויל נישט האבן קיין שייכות דא, איך וויל נישט בלייבן דא. איז פאר די עבירה פון עבודה זרה, פאר דעם דאס האט גורם געווען צום חורבן. די צווייטע זאך איז געווען גילוי עריות, דכתיב ווי ס'שטייט אין פסוק, ווי מ'זעהט פון דעם פסוק אפילו די אידישע מיידלעך האבן צוגעפירט צו גילוי עריות, ווי די גמרא גייט ברענגען דעם פסוק און שפעטער מסביר זיין די גאנצע פסוק, זאגט אזוי, ויאמר ה', יען כי גבהו בנות ציון, ותלכנה נטויות גרון, ומשקרות עיניים, הלוך וטפוף תלכנה, וברגליהן תעכסנה. איז לאמיר דא פארשטיין דעם פסוק, זאגט ער אזוי, יען כי גבהו בנות ציון, וואס מיינט דאס? שהיו מהלכות ארוכה בצד קצרה. כדי צו מכשיל זיין אנדערע, זענען זיי געגאנגען א הויכע לעבן א נידריגע. דורך דעם וואס זי גייט לעבן א נידריגע מיידל, זעט מען אסאך מער די הויכע. איז זי האט געוואלט מכשיל זיין אנדערע, איז זי געגאנגען דווקא לעבן א צווייטע וואס איז קלענער פון זי, נידריגער פון זי, און אזוי ווייזט זיך אויס איר שיינקייט איר הויכקייט. ותלכנה נטויות גרון, שהיו מהלכות בקומה זקופה, זיי גייען מיט א שטאלצקייט, א אויסגעשטרעקטן רוקן, ומשקרות עיניים, דהוו מליין כוחלי עיניים, זיי האבן זיך דווקא שטארק געפארבט די אויגן, הלוך וטפוף תלכנה, שהיו מהלכות עקב בצד גודל, זיי זענען געגאנגען קליינע טריט, זיי האבן געוואלט מען זאל זיי אנקוקן. און נאך א זאך, וברגליהן תעכסנה. אמר רבי יצחק זאגט רבי יצחק, שהיו מביאות מור ואפרסמון, זיי האבן געברענגט גוטע שמעקעדיגע זאכן, בשמים, פערפיומס, ומניחות במנעליהם, זיי האבן עס אריינגעלייגט אין זייערע שיך, וכשמגיעות אצל בחורי ישראל, ווען זיי אנקומען צו די בחורים, בועטות, האבן זיי געגעבן כאילו א שטויס אויף דעם, ומתיזות עליהן, זיי האבן געשפריצט אויף זיי, ומכניסים בהם יצר הרע, זיי האבן אריינגעלייגט, אינפיוזד א יצר הרע אין די בחורים, כארס בכעוס, אזוי ווי די שלאנג, א גיפטיגע שלאנג וואס גיבט אויס גיפט, א ווילדע שלאנג, שפריצט אריין, איז די זעלבע זאך, דאס איז געווען די גילוי עריות וואס איז געווען דארטן, אפילו די אידישע מיידלעך האבן מכשיל געווען די בחורי ישראל. די דריטע עבירה איז געווען שפיכות דמים, דכתיב וגם דם נקי שפך מנשה עד אשר מילא את ירושלים פה לפה, אז מען האט אזויפיל בלוט פארגאסן, אומשולדיגע בלוט האט מנשה פארגאסן, עד אשר מילא את ירושלים פה לפה, גאנץ ירושלים געווארן פול מיט בלוט. איז זעט מען דא די דריי עבירות וואס איז געווען ביים בית ראשון, וואס איז געווען דארטן עבודה זרה, גילוי עריות און שפיכות דמים, און דא זאגט ער, דאס איז געווען די דריי עבירות פארוואס דער בית המקדש איז חרוב געווארן. זאגט ער ווייטער, אבל מקדש שני שהיו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים מפני מה חרב. לכאורה דארף מען פארשטיין, דאס איז געווען ביים ערשטן בית המקדש, צווייטע בית המקדש וואס איז דאס חרוב געווארן? אבל מקדש שני שהיו עוסקים בתורה ובמצוות גמילות חסדים מפני מה חרב, פארוואס איז דאס חרוב געווארן? אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, מפני שהיתה בו שנאת חינם, ס'איז געווען דארטן שנאת חינם, יא מ'איז געווען וואוילע אידן, ס'איז געווען תורה, ס'איז געווען מצוות, ס'איז געווען גמילות חסדים, אבער שנאת חינם, דאס האט אלעס קאליע געמאכט, ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלש עבירות, דו זעסט פון דא די הארבקייט, די שווערקייט פון שנאת חינם, עס איז אקעגן די דריי עבירות, אין בית ראשון האט מען געהאט דריי עבירות דאס האט צוגעפירט צום גאנצן חורבן, און דא האסטו איין זאך, שנאת חינם, מען האט געמאכט תורה איז געווען, מצוות איז געווען, גמילות חסדים איז געווען, אבער שנאת חינם דאס איז שקולה כנגד די גאנצע דריי עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות און שפיכות דמים. זאגט די גמרא ווייטער רשעים היו אלא שתלו בטחונם בהקדוש ברוך הוא, וואס מיינט די מימרא צו זאגן? זאגט ער אזוי, אתאן למקדש ראשון, דאס באציט זיך אויפן מקדש ראשון, דכתיב ס'שטייט דארטן, ראשיה בשוחד ישפוטו, די וואס האבן געדארפט משפט'ן, זיי האבן גענומען שוחד, וכהניה במחיר יורו, די וואס האבן געדארפט פסק'נען, ס'איז געווען א פרייז, פאר געלט האסטו געקענט באקומען יעדן פסק. ונביאיה בכסף יקסומו, און די נביאים, פאר אביסל געלט האבן זיי געזאגט די פאלשע נביאות. ועל השם ישענו. אבער זיי האבן געזאגט, ניין, אונז פארלאזן זיך אויפן באשעפער, מיר האבן בטחון, מיר זענען ערליכע מענטשן, לאמור, הלא השם בקרבנו, דער אייבערשטער איז דאך צווישן אונז, לא תבוא עלינו רעה, ס'וועט נישט קומען קיין שלעכטס אויף אונז. דאס הייסט, זיי זענען געווען רשעים, זיי האבן געטון אזעלכע עוולות, אבער זיי האבן געהאט א פאלשע בטחון, און זאגט, אבער אונז פארלאזן מיר זיך אויפן באשעפער, אונזער בטחון, אייבערשטער קען נישט מאכן עפעס א שלעכטסקייט צו מיר, אונז האבן בטחון. זאגט די גמרא לפיכך, מיט די פאלשע בטחון, מיט די עבירות וואס האבן זיי געטון, הביא עליהן הקדוש ברוך הוא שלש גזירות, דער אייבערשטער האט געברענגט אויף זיי דריי גזירות, וואס? כנגד שלש עבירות שבידם, שנאמר, לכן בגללכם ציון שדה תחרש. זאלסטו וויסן, די גאנצע ציון, גאנץ ירושלים, איז געווארן אויפגעאקערט, אזוי ווי א פעלד וואס ווערט אויפגעאקערט, גאנץ ירושלים וועט זיין אויפגעאקערט, וירושלים עיין תהיה, און ירושלים וועט זיין וויסט. והר הבית לבמות יער, און הר הבית איז געווארן צו א וואלד, ס'איז גארנישט מער געווען דארטן, און ס'איז אלעס געווען וועגן די עבירות וואס זיי האבן געטון. זאגט די גמרא במקדש ראשון לא היתה בו שנאת חינם? איין מינוט, בית המקדש ראשון, דו זאגסט מיר אזוי, בית שני דארט איז געווען שנאת חינם, ס'איז געווען תורה מצוות אלעס איז געווען, אבער שנאת חינם דאס האט עס קאליע געמאכט, מה שאין כן בית ראשון, דארט איז געווען דריי עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות, און שפיכת דמים. אבער פרעג איך דיר בבית המקדש, ובמקדש ראשון לא הוה ביה שנאת חינם, קיין שנאת חינם איז נישט געווען דארטן? והכתיב אין פסוק שטייט דאך, מגורי אל חרב היו את עמי, לכן ספוק אל ירך. די גמרא איז מסביר וואס מיינט די פסוק, ואמר רבי אליעזר, זאגט רבי אליעזר, אלו בני אדם שאוכלים ושותים זה עם זה, זיי פלעגן זיך קומען צוזאמען, לאמיר פארברענגען צוזאמען, שבת אחים גם יחד, לאמיר פראווענען צוזאמען, אבער שפעטער, ודוקרין זה את זה בחרבות שבלשונם, פון הינטער יענעם רוקן, יענער האט זיך אויסגעדרייט, יענער איז נישט דא געווען, האט מען בארעדט, האט מען באזידלט, מען האט גערעדט לשון הרע'ס איינס אויפן צווייטן. דאס הייסט, מ'איז געזעסן צוזאמען, האט אזוי אויסגעזען, אה, מיר זענען חברים, לאמיר פארברענגען, לאמיר שמועסן, לאמיר גיין עסן צוזאמען, לאמיר טרינקען צוזאמען. ווען ער האט זיך אויסגעדרייט, ער איז אוועקגעגאנגען, גלייך האט מען אים אנגעהויבן צו בארעדן. דאס איז אלעס געווען ביים בית ראשון. איז זעה איך דאך פון דא אז שנאת חינם אין בית ראשון איז דאך אויך געווען. ענטפערט די גמרא ניין, ההוא בנשיאי ישראל הוה, דאס איז נישט געווען ביים ציבור, די ציבור צוזאמען איז געווען גוט צוזאמען, די עולם די המון עם, נישט געווען קיין שנאת חינם, נאר וואס בנשיאי ישראל הוה, די מנהיגים, די פאליטיקאנטן, די וואס האבן געפירט, זיי האבן זיך בארעדט איינער אויפן צווייטן, דכתיב, זעק והולל בן אדם כי היא היתה בעמי. ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, זעק והולל בן אדם, יכול לכל כ'וואלט געמיינט יעדעם געווען דעם פראבלעם דארטן, תלמוד לומר, הוא בכל נשיאי ישראל, די פראבלעם איז געווען דארטן ביי די נשיאי ישראל, די וואס האבן געפירט, די לידערס, זיי האבן זיך נישט אויפגעפירט ווי עס דארף צו זיין, אבער די המון עם, קיין שנאת חינם ביי די צייט פון בית ראשון איז נישט געווען. זאגט די גמרא רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוייהו ראשונים שנתגלה עוונם נתגלה קצותם, די אידן פונעם בית ראשון זיי האבן טאקע געטון עוולות אבער ס'איז געווען בפרהסיא, דאס הייסט מ'האט זיך נישט באהאלטן דערפון, איז פאר דעם איז אויך נתגלה קצותם, זייער קץ, האט דער אייבערשטער געזאגט. איך מוז שיקן א גלות, איך מוז חרוב מאכן די בית המקדש, אבער זאלסטו וויסן ס'וועט זיך האלטן פאר זיבציג יאר, אין זיבציג יאר ס'וועט זיין איבער און מ'וועט אויפבויען א צווייטע בית המקדש. דאס הייסט נתגלה קצם, דער אייבערשטער האט שוין אנטפלעקט ווען ס'וועט זיך ענדיגן דעם גלות. אבער אחרונים שלא נתגלה עוונם, די אחרונים די מענטשן פון בית שני, וואס יעדער האט זיך בארעדט איינער פון צווייטן, אבער באהאלטענערהייט, שנאת חינם, אויף דעם לא נתגלה קצם, מען האט קיינמאל נישט אנטפלעקט ווען עט זיין די סוף פון דעם גלות. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, טובה ציפורנן של ראשונים מכריסן של אחרונים, אזא ווארט זאגט ער, כאילו ס'איז מיר ענדערשער די נאגל פון די מענטשן פונעם בית ראשון ווי די בויך פון די מענטשן פונעם בית שני, דאס הייסט זיי זענען געווען א העכערע מדריגה, די מענטשן פון בית ראשון, יא זיי האבן געהאט זייערע פראבלעמען, אבער ענדערשער זיי ווי האבן די מענטשן פונעם בית שני. אמר ליה ריש לקיש, זאגט ריש לקיש אדרבה, וואס עפעס? אחרונים עדיפי, לכאורה די מענטשן פונעם בית שני זענען אסאך חשוב'ער, פארוואס ווייל אף על גב דאיכא שעבוד מלכיות קא עסקי בתורה, ווייל למעשה זיי האבן געליטן, זיי האבן נישט געהאט לייכט מיט די גוים, זיי האבן געהאט די יוונים, זיי האבן געהאט זייערע מעשות דורך די גאנצע היסטארי פונעם בית שני, און נאך אלץ געווען גוים וואס האבן זיך געטשעפעט מיט די אידן. אבער למעשה געלערנט האבן זיי. איז אויב אזוי וואס זאגסטו מיר אז די בית שני די מענטשן זענען ערגער ווי די בית ראשון? פארקערט, ביים בית שני האבן זיי געליטן, אבער נאך אלץ א מסירות נפש פאר תורה האבן זיי געהאט, זיי האבן געלערנט תורה. אמר ליה זאגט אים רבי יוחנן, יא, ביסט גערעכט, אבער בירה תוכיח, שחזרה לראשונים ולא חזרה לאחרונים. דו זעסט דאך די בית המקדש, פאר די ערשטע אידן, פאר די אידן פונעם בית ראשון, די אייבערשטער האט צוריק אויפגעבויט א בית שני פאר זיי, ס'איז נאך געווען מענטשן וואס זענען געווען ביים בית ראשון און ביים בית שני, דאס הייסט דו זעסט זייער עוולה איז געווען ווייניגער אין די אייבערשטער'ס אויגן, והא ראי' זעסט דאך האט אויפגעבויט א בית שני פאר זיי. מה שאין כן די אחרונים, די מענטשן פון בית שני, בית המקדש איז חרוב געווארן, און ביז עד היום הזה ווארט מען נאך. שאלו את רבי אלעזר, האט מען געפרעגט רבי אלעזר וואס האלטסטו? האט ער געזאגט ראשונים גדולים או אחרונים גדולים, ווער איז חשוב'ער, דער מענטש פון בית ראשון אדער פון בית שני? אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, תנו עיניכם בבירה, די זעלבע זאך, קוק אויפן בית המקדש, ווער האט א נייע בית המקדש באקומען? די מענטשן פון בית ראשון, די פון בית שני האבן דאך נישט קיין בית המקדש. איכא דאמרי אמר להם עדיכם בירה, די בית המקדש דאס איז די גרעסטע עדות, אז זעסט דאך פאר די מענטשן פון בית ראשון, פאר זיי איז צוריק געווארן אויפגעשטעלט א פרישע בית המקדש, מה שאין כן דאס איז נישט געווען פאר די מענטשן פון בית שני. ציילט די גמרא אינטערעסאנטע מעשה, ריש לקיש הוה סחי בירדנא, ריש לקיש האט זיך געוואשן אויפן ביים ירדן, אתא רבה בר בר חנה, געקומען רבה בר בר חנה, וואס איז געווען א איד פון בבל, יהב ליה ידא, האט אים געגעבן א האנט, האט אים געזאגט לאמיר דיר העלפן ארויסצוקומען. אמר ליה, זאגט אים ריש לקיש, אלקא, איך מאך א שבועה, דסני לך, איך האב ענק פיינט, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט דיר, איך וויל נישט, איך וויל נישט האבן גארנישט מיט ענק מענטשן פון בבל. פארוואס? זאגט אים אזוי. דער אייבערשטער האט געזאגט ס'וועט זיין א גלות, יא ס'וועט זיין א גלות שבעים יאר, זיבציג יאר איז געווען א גלות בבל, מען איז אראפגעגאנגען צו בבל, און מען האט געוואוסט אז נאכדעם וואס די זיבציג יאר ענדיגט זיך, גייט מען צוריק ארויפגיין מען גייט אויפבויען א בית שני, און עזרא האט ארויפגענומען א עולם פון דארטן פון בבל ארויפגיין צום בית שני, און אסאך אידן פון בבל זענען געזאגט ניין, מיר זענען צופרידן דא, אונז האבן אונזערע הייזער, אונז האבן אונזערע געשעפטן, אונז האבן אונזערע פעלדער, מיר ווילן נישט אוועקגיין פון דא, מיר זענען צופרידן דא אין בבל. האט ער געזאגט וועגן ענק, וויבאלד ענק מענטשן פון בבל, ענק זענען נישט אלע ארויפגעקומען ווען עזרא האט ארויפגענומען דעם עולם, פאר דעם איז נישט געווען קיין ריכטיגע השראת שכינה פון בית שני, ווי מיר ווייסן אין בית שני געפעלט, האט ריש לקיש געזאגט דאס איז אלעס וועגן ענק, ענק זענען נישט אלע ארויפגעקומען, חלק כלל איז דא געבליבן, חלק איז ארויפגעקומען, דאס האט גורם געווען ס'זאל נישט זיין קיין השראת השכינה אויפן בית שני. דכתיב ווי ס'שטייט אין פסוק אם חומה היא נבנה עליה טירת כסף, אז ס'וואלט געווען ווי א וואנט, דעמאלטס קען מען בויען אויף דעם א זילבערנע קרוין, ואם דלת היא, אויב ס'איז אזוי ווי א טיר, נצור עליה לוח ארז, איז עס אזוי ווי א ביעם פון סידערוואוד. און ער איז מסביר. אם עשיתם עצמכם כחומה, אויב וואלטן ענק זיך געמאכט ווי א וואנט, ועליתם כולכם בימי עזרא, און ענק אלע וואלטן צוזאמגעקומען צו אזוי צו אין די צייט פון עזרא, אזוי ווי א וואנט איז געמאכט פון אסאך שטיינער, און ס'איז געלעמט, מיט לעם איז עס צוזאמגעלייגט, ס'קלעבט צוזאמען, ס'איז הייסט איך האב א לאנגע וואנט, אבער אלע אלע שטיינער קלעבן צוזאמען. זאגט אם עשיתם עצמכם כחומה, אז דו וואלסט זיך געמאכט ווי א וואנט, אלע שטיינער צוזאמען, אלע אידן צוזאמען, און ענק וואלטן אלע ארויפגעקומען בימי עזרא, נמשלתם ככסף, וואלסטו געווען אזוי ווי זילבער, שאין רקב שולט בו, ס'וועט נישט ווערן פארפוילט, די גאנצע זאך בלייבט א סאליד פיס. אבער עכשיו שעליתם כדלתות, יעצט וואס ענק זענען ארויפגעגאנגען אזוי ווי טירן, כאילו מ'האט זיך צוטיילט, איינער בלייבט דא, איינער גייט ארויף, נישט גאנץ כלל ישראל איז ארויפגעקומען צוזאמען, נמשלתם כארז, זענען פארגליכן אזוי ווי א סידערוואוד, שהרקב שולט בו, וואס ס'קען ווערן פארפוילט פון אינעווייניג. זאגט ער מאי ארז, כאילו, וואס מיינסטו צו זאגן, וואס האט עס אויף אהער? אמר עולא, ססמגור, אזוי ווי א ווארם וואס קריכט אריין אינעם האלץ אינעווייניג, די אינעווייניג פונעם האלץ איז אינגאנצן אויפגעגעסן, יא פון דרויסן זעט אויס כ'האב נאך א שטיין שטיקל האלץ, אלעס איז פיין, אבער עס עפענען אביסל וועסטו זען פון אינעווייניג די גאנצע זאך איז מאלדי. זאגט ער מאי ססמגור, אקעי וואס האט עס מיט אונז? אמר רב אבא, בת קול. זאגט ער אזוי ווי ביי אונז היינטיגע צייטן נישט דא קיין השראת שכינה, ס'פעלט, אונז האבן איין זאך וואס איז געבליבן די אוטער לעיער דאס איז געבליבן, א בת קול, אונז האבן עפעס א פראבלעם מ'קען זיך נאך נוצן מיט א בת קול, אבער די אמת'דיגע השראת השכינה דאס איז געגאנגען, כדתניא אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט. משמתו נביאים האחרונים, נאכדעם וואס די נביאים האחרונים זענען געשטארבן, חגי זכריה מלאכי, נסתלקה רוח הקודש מישראל, איז רוח הקודש אוועק געגאנגען פון כלל ישראל. ועדיין היו משתמשים בבת קול, וואס זיי האבן יא געהאט איבערגעבליבן, דאס איז געווען די בת קול, אבער עכטיגע רוח הקודש ווי מען האט עס געקענט אין בית ראשון, דאס איז שוין מער נישט געווען. אז פאר דעם זאגט ריש לקיש, דאס איז אלעס וועגן ענק בבליים, ענק בבליים, וואלטן ענק אלע ארויף געקומען, וואלט געקומען גאנץ כלל ישראל ארויף צום בית שני, וואלט אלעס געווען פיין, ענק וויבאלד ענק זענען געבליבן, ענק האבן צעטיילט כלל ישראל, דאס האט גורם געווען אז בת קול איז געבליבן, אבער רוח הקודש דאס איז שוין מער נישט דא. פרעגט די גמרא איין מינוט, וריש לקיש מי משתעי בהדי גברא רבה בר בר חנה? ער וואלט עפעס גערעדט מיט רבה בר בר חנה? דאס הייסט אזוי, אונז האבן דאך דערציילט די מעשה, ריש לקיש איז געווען אויפן וואסער, ער האט זיך געוואשן דארטן, און רבה בר בר חנה גייט צו צו אים, ער געבט אים א האנט, קום, לאמיר דיר העלפן ארויסצוגיין. און אויף דעם, ריש לקיש געבט אים א גאנצע פסק און ער געבט אים אריין, ענק בבליים, ענק זענען אלע שולדיג. פרעגט די גמרא בכלל, די מעשה קען דאך נישט זיין אינגאנצן. ריש לקיש זאל רעדן מיט רבה בר בר חנה, ביסטו זיכער דאס איז געווען אזוי? פארוואס נישט? און ור' אלעזר, כ'וועל דיר מסביר זיין, ווייל מה דאך ר' אלעזר, דמרא דארעא דישראל הוה, ער האט געהאט א טיטל, געווען אזא חשוב'ער מענטש, האט מען גערופן מרא דארעא דישראל, די האר פונעם לאנד ישראל, ולא הוה משתעי ריש לקיש בהדיה, אבער ריש לקיש האט קיינמאל נישט אנגעהויבן קיין שמועס מיט אים. ווי תוספות זאגט, אוודאי מ'האט געפרעגט עפעס ריש לקיש וואלט ער געענטפערט, אבער ריש לקיש זאל אנהייבן צו רעדן מיט אים, דאס האט ער קיינמאל נישט געטון. פארוואס? ווייל ער האט געוואוסט, דמאן דמשתעי ריש לקיש בהדיה בשוק, אז יעדער איינער וואס מ'זעט ריש לקיש כאפט מיט אים א שמועס אין די שוק, יהבי ליה עיסקא בלא סהדי, האט מען פארשטאנען אז ווען ריש לקיש רעדט צו דיך, מיינט אז דו ביסט א ערליכער מענטש, מ'קען דיך געבן געלט, מ'קען דיך פארבארגן, מ'קען מאכן ביזנעס מיט דיך, מ'דארף נישט האבן קיין עדים. די פאקט אז מ'זעט ריש לקיש רעדט מיט דיך, דאס מיינט שוין דו ביסט א ערליכער גוטער פיינער איד. איז ממילא פרעגט די גמרא, מיט רבי אלעזר, וואס ער געהאט א טיטל, און אויף ער נאך אלס, ריש לקיש האט נישט גערעדט מיט אים, איז בהדי רבה בר בר חנה משתעי, וועסטו מיר זאגן אז דא רבה בר בר חנה געבט אים א האנט ארויסצוקומען, און ריש לקיש הייבט אים אן געבן א גאנצע דרשה און ער הייבט אן רעדן צו אים, ס'קען נישט זיין. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, שדי גברא בינייהו, ביסט גערעכט, מען דארף דא עפעס אויסטוישן איין מענטש, או ריש לקיש הוה, אדער טאקע די מעשה איז געווען מיט ריש לקיש, ער האט זיך געוואשן, אבער וזעירי, זעירי געווען דער וואס האט אים געגעבן א האנט, און מיט זעירי האט ער יא גערעדט, אדער או רבה בר בר חנה הוה, אדער טאקע די מעשה געווען מיט רבה בר בר חנה, ער האט אויסגעשטרעקט די האנט, אבער נישט צו ריש לקיש, נאר עס איז געווען צו רבי אלעזר. רבי אלעזר האט זיך געוואשן, און שפעטער ער האט אים געגעבן א האנט, און רבי אלעזר האט אים געגעבן די גאנצע דרשה. אבער צו זאגן ס'איז געווען ריש לקיש צוזאמען מיט רבה בר בר חנה, אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, ווייל ער וואלט נישט גערעדט מיט אים צוזאמען.